Passala' angkana-kanai pappiwalinna nyawaya ri malaekal mauti, nakana-kanai ri hadisika. Punna battumo malaekal mauti ero' angngallei nyawana tassitau-tau atanNa Allata'ala, nakanamo nyawaya, "O malaekal mauti, taeroka nualle nyawaku. Taeroka nualle nyawaku punna tanasuroako Allata'ala." Nakanamo malaekal mauti, nakanamo malaekal mauti, "Nasuroa Allata'ala angngalleko." Nakanamo nyawaya, nakanamo nyawaya, "Puang." قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Punna Fatihah. Apa pammateinu Uzranu, kai kau taenako nipantama' ri batangkalengku? Taenako ikau mammaliammi malaekal mauti ri Allata'ala angkana, angkana-kanangi pakkananna. Angkana-kanangi pakkananna atanna malaekal mauti, mangeko ri suruga ampangngalleangi sibatu rapponna kayu. Mange pangngalleangi rapponna kayu niarenga tappahu, nanuukiri arengku ri rupannu. Nanuukiri rapponna kayua antu nanupicinikiang atangku le'baki. Le'baki mangemi malaekal mauti ri suruga mangngalle sibatu rapponna, nanaukiri'mo, Bismillahirrahmanirrahim. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Nanapaciniki nyawana atanna alamatea antu pacci. Ciniki, iya. Pacciniki, pacciniki. Pacciniki. Pacinikiang mas. Massulu'mi nyawana ri batangkale. Sulu'mi nyawana ri batangkalenna, mate'ne dudupi pa'mai'na nikana-kanai ri ha'disika. Punna nakaerokammo Allata'ala matea tassitau-tau atanna, battumi malaekal mauti ri tau mambania mate. Battumi malaekal mauti ri tumambania mate angngallei nyawana ri babana. Massulu'mi sikkirika la ilaha illallah, panynyero kanaya ri babana. Angkana tamakkulleai nualle nyawaku ri babaku kamanynyero kanai ri Allata'ala le'baki. Le'baki mammaliammi malaekal mauti manynyomba ri Allata'ala angkana kanai pakkananna nyawaya. Tadi bukan ya. Nakanamo Allata'ala, "Allei nyawana passulu' ri maraenga." Le'baki mangemi malaekal mauti. Mangemi malaekal mauti angngallei nyawana ri limanna, nakanamo limanna, "Tamakkulleai nualle nyawaku ri limangku kamajai passe." Kamajai passare-sare, passare sidakkana majai tongi kittaba' naukiri' majai tongi. Ya. Majai tongi kallong kapere' napolong, majai tongi ana'-ana' makukanna sapu-sapu ulunna. Sambayangko tambung pakajai amala'nu. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Bissalamati ya Rasulullah." Le'baki mangemi malaekal mauti ri bangkenna nakana, "E bangkenna tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku." Tamakkulleai nualle nyawaku ri bangkengku, kama'lampai mange massambayang barjama, sambayang harera. Assambayang hariraya mange tongi mandallekang tu panrita le'baki. Le'baki mange seng malaekal mauti ri tolinna. Ri tolinna nakana seng tolinna, "Tamakkulleai nualle nyawaku ri tolingku kama'langngereki sikkiri'." Kama'langngereki sikkiri', la ilaha illallah, le'baki mange seng malaekal mauti ri matanna. Mange seng malaeka' ri matanna, nakana seng matanna, "Tamakkulleai nualle nyawaku ri matangku kamacciniki." Kamacciniki kittaba' maccini' tongi, maccini' tongi. Qur'an. Maccini' tongi Qur'an, macciniki rupa tu panrita le'baki mammaliammi malaekal mauti. Manynyomba ri Allata'ala matannu nakammaja anjo pakkananna. Nakanamo Allata'ala, "Ukiriki arengku ri limanna nanupicinikiang atangkumo mange le'baki." Naciniki arenna Allata'ala, massulu'mi nyawana ri batangkalenna. قال النبي صلى الله عليه وسلم في السلامة يا رسول الله. Massulu'mi nyawana ri batangkalenna, tamangngapa-apa iamintu nanakana Allata'ala ia, ianamo ansero kana pulanaiya arengku nipisalaiangi pa'risi'na matea. Antemi. Antemi kamma kita nataba pa'risi' matea kaniukiriki. Kaniukiriki pammae'na iarenna Allata'ala. Nakana Allata'ala, "Zamzara." Asaman sarallahu sadrahu lil islami fahuwa alan nuri mir rabbiki battuanna. Ia-ianamo tau nisungkeang pa'mai'na ri Apa? Ri agama Islam. Ri agama Islanga, iamintu apa? Manggappai. Manggappai singara' battu ri Karaenna. Nakana-kanai. Nakana-kana itu, nakana tau. Sama, apa ini? Tau nakana tu panritaya. Tu panritaya inni, jangan tu panritaya, iya. Tu panritaya. Inni nakatara titti narate cini. Pattaena tommi. Nakana tu panritaya passessaya tulusu' mange ri allo kiamaka. Se're riwayat. Se're ruaya nakana Sunan. Panne tu. Punna mappisa'ringi. Punna mappisa'ringimo matea tassitau-tau atanNa Allata'ala ri kamateanga riwasa massulu'. Massulu'na nyawaya nia'mo sa'ra nalangngere' malaekal mauti angkana, "O malaekal mauti." Nanrosai. Nanrenne. Nanrosai. Kammari. Salah. Kabala' nenne. Nanrosai kammari. Nanrosai kammari ulu mammari-mari kamma todong punna anggenna. Punna anggenna mamo kulantu'na, anggenna mamo paccini'na, anggenna mamo Kulantu'na sikanne. Kalunna. Anggenna mamo kalantu'na, nanakanamo malaeka maoti, "Assalamu alaikum, o batangkale." O batangkale ri. Nakanamo nyawaya, "O batangkalengku." Nakanamo nyawaya, "O batangkalengku." Nakanamo nyawaya, "O batangkalengku, ri allo kiamaka mamiki siagang kupilari ngaseng, kupilaringo." Apa nyanyi? Kupala' pa'lengukang. Kupala' pa'lengukang, idi. Kupala' pa'lengukangi ri Allata'ala sisa.